Tervist ka minu poolt. Räägin siis ITSA koolitusmeeskonna poolt ja mitte ainult meie siis ei räägi sellise 10 minuti jooksul oma tegemistest, vaid tegelikult räägib terve päeva läbi ka Tartu Ülikool, Tallinna Ülikool ja Innova. See kõik on selleks, et teil oleks, et oleksite lihtsalt teadlikud, millised on teie võimalused iseenda siis arengu planeerimisel ja võib-olla siis ka erinevate koolituste tellimisel oma asutuste. ITSA siis eesmärgiks on, et kõik õpetajad oleksid siis digipädevad. Korra arutleks selle üle ka, et on see nagu hea mõte, et kas peab olema digipädev. Et ühelt küljelt on ju eesmärk meil siis digipädevaid õppijaid siis kindlustada, et nad koolist lahkuvad niimoodi, et nad saavad oma karjääris, oma isiklikus elus ja tööelus edukalt hiljem hakkama, et nad neid, kõiki neid uusi digivahendeid valdaksid selles mõttes. Ja teiselt poolt on digivahend kui võimalus rikastada midagi uut tuua sellesse traditsioonilisse õppetöösse. Ja mida ma mõtlesin, et kõik õpetajad digipädevaks, et ITSA siis täna otseses mõttes tegelikult tegeleb kõigi haridustasemed õpetajatega. Et meie erinevad tegevused, seal hulgas siis täienduskoolitus, on mõeldud nii alushariduse õpetajale kui üldhariduse kutseõpetajale ja tegelikult ka kõrgkoolide õppejõududele. Meil on hästi palju koolitusi, tegelikult meil on suisa 45 erinevat koolitust ja selleks, et see valiku tegemine oleks teil hõlbus, siis me oleme need koolitused selekteerinud programmidesse ja õppesuundadesse. Mis on siis mis, et mis on erinevus siis programmi ja õppesuuna vahel? Programm annab sellised, ütleme siis kindlal tasemel, sellise laia oskuse kaasa programmi läbijale. Programm ise on pikaajalisem, ta koosneb mitmest, meie puhul vähemalt 3 iseseisvast koolitusest. Ja kui nüüd õpetaja on mõne programmi läbinud või mõni siis kool on mõne programmi läbinud kõigema õpetajatega, siis see kool võib panna uhke märgi rinda ja ütelda, et meie õpetajad on selles valdkonnas siis ütleme väga pädevad, neil on lai valik erinevad meetodid ja vahendeid õppetöö rikastamiseks. Et näiteks võib tuua siis tuleviku õpetaja koolitusprogrammi, selle läbi võib uhkelt öelda, et mina täna õpetaja kutsestandardis kirjeldatud digipädevuste kohaselt ma valdan neid meetodeid ja vahendeid. Õppesuund siis see vastu võimaldab siis minna mõne teemaga nagu sügavuti, et on see siis digitaalset õppematerjalide loomine või mõni muu teema. Et, ja kui õpetaja teeb selle valiku ja läbib näiteks mitmed õppesuuna koolitused, siis tema võib olla siis kindel, et digitaalsete õppematerjalide loomises osas näiteks on tal palju oma kogemusi jagada siis oma kolleegidele. Natukene siis programmidest lähemalt ka, et programmil on kindel tase, et digialguse koolitusprogramm on mõeldud siis just nimelt baastaseme koolituseks ja sinna me ootame siis lasteaia õpetajaid ja klassiõpetajaid. Ja hästi erinevaid teemasid tegelikult me selles programmis käsitleme, et räägime, millised on need digivahendid, mis hõlbustavad koostööd kolleegidega, koostööd lapsevanematega, koostööd partneritega. Räägime, kuidas digitehnoloogia teeb õpetamise mängulisemaks ja rikkamaks. Et kuidas see saab toetada siis tegelikult laste loovust. Ja loomulikult me ei pääse ka sellest mööda selles programmis, millised on need digitaalsed õppematerjalid, mida siis tänapäevasel viisil peaks tootma ja mis oleks siis tänasele õppijale ka nauditavad. Ja täiesti erinevad teemad siis käivad läbi, käivad siis mängud, käivad pusled läbi, käivad joonistusprogrammid erinevad, veebiraamatud ja kõik muu selline. Digialgusest natukene see räägitud. Tuleviku õpetaja koolitusprogrammist natukene võib-olla siis ka lähemalt. Et
täna siis õpetaja kutsestandardis on kirjeldatud ära, et digipädevusi siis mõõdetakse meil ISTE standardiga ja see on nüüd selles mõttes erakordne koolitusprogramm, et kõik selle erinevad moodulid keskenduvad igale kutsestandardis kirjeldatud digipädevusele. Need digipädevusi on kokku 5, nii nagu on ka selle koolitusprogrammi moodulid kokku 5. Ja kui nüüd siis mõni neid õpetajaid on, kes on läbinud kogu koolitusprogrammi, et tegemist on kesktaseme koolitusprogrammiga, siis mulle tundub, et selle programmi läbinult võivad kolleegid mõõtu võtta küll. Et tema siis tööriistade valik on tõenäoliselt keskmisest õpetajast märksa laiem ja kogemuste valik samamoodi. Ja millest siis võib-olla need põhiteemad on, mis sealt programmist läbi jooksevad, et räägitakse palju õpetaja ja muutuvast rollist, muutunud õppijast, milline see õpikeskkond, mida täna me peaksime omalt poolt õppijale pakkuma, kuidas toimub hindamine, mis on hindamises muutunud ja milline digivahend selle hindamise juures appi tuleb. Räägime ka autoriõigusest loomulikult, viitamisest, korrektsest viitamisest, üldse turvalisust veebi kasutamisel. Ja viimases moodulis me räägime siis sellest, millised veebi vahendid siis ise enda arengu kõige planeerimisel ja analüüsimisel siis millised digivahendid nagu seal appi tulevad. Kolmas programm on veel rääkimata. Usun, et päris mitmedki teie seast on tegelikult oma kooliga osalenud ka meie kooli juhtidele mõeldud koolitusprogrammis, milleks on siis digiajastu haridusjuht. Kui nüüd kool on tegemas siis võib-olla digipööret, et ta ei ole rahul tänase olukorraga, see kuidas õpetajad õppetöös digivahendeid kasutavad ja ta tunneb, et ta peaks tegema selles osas muutused, siis on, ma usun, et see koolitusprogramm pakub päris palju abi. Selles programmis mõtestatakse ära, mis on siis täna muutunud õppimises, kuhu õppimine suundub. Kui suunad on meeskonnas koolitusprogrammi toel kokku lepitud, siis on võimalik edasi mõelda, et kas ka taristu toetab neid eesmärke, mida peaks kooli taristu uuendamisel ja arendamisel silmas pidama. Ja tegelikult on meil äsja välja tulnud kolmas moodul, mis siis keskendub õpetaja digipädevusele. Just nimelt, et mis on digipädevus, kuidas seda mõõdetakse, kuidas meelitada õpetajad endaga sellele pikale arenguteele kaasa tulema. Kolmest koolitusprogrammist siis lühidalt kõik ja mõni sõna nüüd õppesuunast ka. Et digitaalsete õppematerjalide loomine on selline teema, mis on meie vähemalt tagasiside põhjal olnud kogu aeg selline populaarne ja enim küsitud teema. Et päris palju mitmeid erinevaid koolitusi, kui te nüüd meie koolitusinfosse süüvite, tegelikult sellalt pakutakse, on see siis joonistamine, on see animatsioon, räägitakse hoopis äkki õppematerjalide, digitaalsed õppematerjalide kvaliteedist. Valik on päris rikkalik. Ka meie mõtleme kaasa, kuidas toetada hariduslike erivajadustega õppijaid paremini ja selleks meil on kaks erinevat siis koolitust, mis räägivad siis, kuidas digivahend selle probleemi lahendamisel appi saab tulla. Õppeprotsess digiajastul räägib siis erinevatest digitaalsetest õpikeskkondades, pakub erinevaid töövahendeid, räägib loomulikult ka hindamisest. Ja ei puudu meie laualt siis ka turvalisuse teema ja veebiohutus on siis suunal targalt interneti all esindatud. Usun, et paljud teist on kogemused siis ka e-twinningu projektiga, mis siis võimaldab koostööd teha nii välismaa koolide vahel kui ka Eesti siseste koolide vahel, et
väga paljud siis mitmed e-twinningu koolitused annavad nõu siis, kuidas võrgustikus koos õppida, kuidas võrgustikus koos edasi areneda. Ja tehnoloogia haridusest tahaksin ma, sellest suunast tahaksin natukene pikemalt rääkida, et robootikast ja programmeerimisest räägitakse ju viimasel ajal palju, et see on nüüd selline suund, nagu mahukas suund, kus on tegelikult päris palju mitmeid erinevaid täienduskoolitusi. Et kui nüüd on mõni vidin, mille piltide ära ei tunne selle slaidi pealt, siis võib-olla võiksite kaaluda meie koolitusel tulemas. Nii, on olemas ikka ühendus. Et siis peale robootika ja programmeerimise veel on need põhiteemad loomulikult 3D disain ja printimine, mehatroonika ja kõik siis muud sellised pisi uued vidinad, mida õppetööst saab targasti kasutada, et need on samuti siis meil kogu aeg olemas. Ja mõni siis sõna mängureeglitest ka meie koolitusel, et kuigi meil 45 erinevat koolitust on, siis tegelikult selle aasta lõpuks on meil läbikenud 3600 õpetajat kuskil ja see tähendab 140 lõppenud koolitust selle aasta lõpuks. Koolitused on tasuta tingimusel, et õpetaja lõpetab selle siis edukalt. Et meil istub saalis ka kõrgkooli õppejõudusid, siis kõrgkooli õppejõududele kahjuks siis nad tasuta ei ole, et nende jaoks on siis meil väikene osalustasu. Koolid on võimalik osaleda meie kalendrikoolitustel, mis on siis koolitusveebist leitavad, mille aadressid on järgmisel slaidil. Koolidel on samasugune võimalus tegelikult tellida koolitust ka koha peale ja suur osa tegelikult meie koolitustes toimubki asutuste sees. Et lähemegi siis kooli külla ja viime siis koolituse koha peal läbi. Ja märgin ära, et päris suur osa meie koolitustest siis toimub siis ESF-programmi pädevad ja motiveeritud õpetajad ning haridusasutuste juhid tänu selle toele. Ja kui te nüüd ütleme siis ITSA koolituste infoga veel tuttav ei ole, siis minu soovitus on teile alustada veebiaadressilt innovatsioonikeskus.ee, otsida sealt üles koolituste sakk ja siis avada veel täienduskoolituse punkt menüüs. Et seal ütleme, et te saate hea ülevaate ja tegelikult ka vajalikud viited siis koolituste sissevaatamiseks samuti. Kui te juba teate, mida te otsite, siis on tõenäoliselt kõige kiirem tee teile koolituskalendrisse minna, mis on aadressil koolitus.itsa.ee ja panna otsi sõnaks lihtsalt siis sisse see sõna, mida te pealkirjast selle koolitusel mäletate. Kui on küsimusi, lisaküsimusi, siis meili aadress koolitus.itsa annab teile kõikile küsimustele vastused. Ja miks siis osaleda ka, et me ikka vaatame, mida meie tegelikult koolituse lõpetanud nagu arvavad meie koolitustest. Et rõõm on selle üle, et kõik koolituste läbinud on tegelikult, nad ütlevad, et kõik koolituse õpitud, nad rakendavad suures osas. Et kui me pool aastat hiljem küsime, et kuidas nüüd tundub need koolitusele saadud oskused ja reaalne õppetöö, siis tegelikult 85% vastanutest ütleb, et koolitusele õpitust oli kasu. Midagi tegi see nende töös muutis paremaks. Ja millal koolitustele tulla või siis need koha peale tellida? Siis kui te vajate inspiratsiooni, kas siis uusi mõtteid erinevate vahendite, meetodite näol, et ma citeerin siis ühte välja võtet tagasi sidest, tulin ära pea mõtteid täis, jätkuks ainult aega. Saime kätte pidepunkti, kuidas alustada. Et tihti meie koolitustel ei ole kogenud õpetaja. Õpetajad tulevad meie koolitustele ka süda sees värisemas. Ja rõõm on lugeda, et nad
et nende julgus ja enesekindlus koolituse läbides kasvab, see saab hoogu juurde. Samuti hinnatakse seda, et koolitus annab võimaluse kord oma kingadest välja astuda ja vaadata sama situatsiooni hoopis teise nurga alt. Ja rõõm on, et sisekoolitustel viimasel ajal väga tihti löövad kaasa ka kooli juhtkonna liikmed. Koolitajate sõnul tõstab see gruppi motivatsiooni tohutult ja ka koolijuhid ütlevad, et mis sellest, et nad otsese õppetööga alati kokku igapäevaselt ei puutu, ka nemad saavad tegelikult oma tööks vajalikud vahendid sealt koolituselt kätte. Minu poolt on kõik. Et ma tänan tähelepanu eest ja tahaks öelda, et kohtumiseni koolitusel.